Wi tid i d-ittwalin TQ5 tawast n wass-agi, ad nselleḍ nekk d Kamal Lamari, d tin n Saɛid Saɛdi, i tikkelt nniḍen, ass n 16 mayu, deg usebter-ines n Facebook, yessufeɣ-d yiwet n tawast, isma-yas Tentation répressive, la pente glissante. Teẓram ɣef acu? Acku ddurt-agi yezrin, i tikkelt tamezwarut i nwala tamsulta ssrabes n Lezzayer wwin aṭas ɣer akkaki en détention, akken i qqaren s tefransist, gar-asen irgazen isertiyen yecban Muḥsin Belɛebbas, daɣen d igzayanen akked isdawanen, des universitaires, mačči d yiwen i wwin. Azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra d-itwalan. A Kamal, aseqsi kan amezwaru, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek Docteur Saɛid Saɛdi yessegza-d neɣ yessefhem-d kiki la répression kiki neqqar s tefransist akked uneḥbus, d acḥal d imeyyaten, d imeyyaten akkaki i wwin akkaki ɣer iḥebsen, arrestés, les arrestations i d-yellan ass n lǧemɛa-agi iɛeddan, a wi yufan ad d-tiniḍ amek i t-id-yessefhem Docteur Saɛid Saɛdi. Justement, Rachid, Saïd Saadi, il a fait sa contribution axaṭer justement la dernière marche, lǧemɛa-nni iɛeddan, le pouvoir algérien est passé à l'action, axaṭer à la veille des élections, il faut le dire, belli tifranin qerbent-d, adabu n Lezzayer yebɣa ad yesɛeddi tifranin s uqezzul, c'est-à-dire zeɛma s la force. Donc, ilaq-as ad d-yessewjed annar i wakken ad ixdem lɛers-is lwaḥid i clients-is, les clients du système, pour faire durer le régime et tout le système, axaṭer agdud n Lezzayer d win yellan ɣur-s kter n ɛamayen, ta yettnaɣ i wakken anagraw, donc le système n yebnan s les coups d'État, n yebnan s udebbuz, installé depuis 62, ilaq ad d-iruḥ. Donc, adabu n Lezzayer d win yellan justement iɛedda i la répression à travers des centaines d'arrestations sans distinction, i wakken pour installer une terreur. Donc, Saïd Saadi yenna-d d acu? Yenna-d ɣer llant ces arrestations qui a engendré l'indignation, donc une certaine indignation à travers le pays. Yenna-d mi ur d-iwara d yiwen ad d-iḥbes, juste des réactions émotives, ɣer ils sont légitimes. Yenna-k yewwi-d deg teswiɛin am tidak-ti, ilaq les acteurs politiques, les acteurs qui agissent sur la scène politique, yenna-d widak n yellan d ṣṣeḥ sɛan anezyum imal n tmurt n Lezzayer, le destin national, yenna-d iwila-d yiwen justement de garder raison et de réfléchir aux meilleures voies pour faire aboutir cette révolution. Winna-d belli deg teswiɛt n la tura, yenna-d c'est difficile de lire la logique du régime, ani le fait qu'elle a opté vers ce durcissement, yenna-d c'est encore pas clair, il n'y a pas assez d'éléments, on peut dire, pour pouvoir vraiment interpréter les véritables intentions du régime par rapport à ces réactions-là. Yenna-d axaṭer ulac taluft-nni isehlen, am ad yili yiwen iruḥ i la répression systématique. Imi nnak acu daɣen, deg lǧiha nniḍen, yenna-d aussi rien n'est plus dangereux aussi. C'est-à-dire la voie que le pouvoir a choisie, il risque réellement, au fond, ad iruḥ yiwen i twaɣit, elle est dangereuse, selon la vision Saïd Saadi. Yenna-d daɣen l'abus d'autorité, yenna-d xelqet une illusion, soi-disant belli tezmer ili d tifranin magiques, yenna-k dès lors que non contraint par la loi, il ne se fixe pas de limite. Donc, tsemma, le fait que mačči d tamurt n lqanun, ce n'est pas un pays de droit, donc le pouvoir, il se permet d'opter pour n'importe quelle pratique, pourvu que ad d-yesɛeddi awal-is amek ad t-yebɣa, en dehors du droit. Donc, yenna-d daɣen, Yenna-k les réflexes idakni, donc lexdamit idakni n ixeddem udabu n Lezzayer, yenna-k ttawint souvent, ldint tiwwura i l'aventurisme politique. Yenna-d acḥal i llan les régimes autocratiques, donc kra wi yellan f udebbuz, mačči f tugdut. Yenna-d sɛant le sentiment soi-disant d'être puissant et se sont piégés par des décisions unilatérales. Donc, xedmen ṛṛay uqerru-nsen, jamais ttcawaren les partenaires politiques, niɣ agdud. Yenna-d généralement, yenna-d débouchent vers des choses qui peuvent, en quelque sorte, ne pas travailler l'intérêt du pays et en même temps tezmer i tawi une révolte et une rébellion de la part de la société. Et yenna-d axaṭer ce genre de pratique, malheureusement, il ne peut pas iruḥ vers des propositions cohérentes et réalistes. Yenna-d c'est pas la peine aussi d'occulter, c'est-à-dire les véritables raisons qui ont privé la révolution de février 89 de véritables perspectives. Yenna-d bla ma ad banaliser une incapacité au plus grave refus de lui donner un cadre de représentation, un agenda et des objectifs bien clairs. Axaṭer Saïd Saadi, dès le début de la révolution, il était pour une organisation, pour une représentation du mouvement, et bien tracer des objectifs, une feuille de route bien déterminée, et il est un véritable interlocuteur dans la société. Et voilà, on est arrivé dans une impasse où le mouvement n'est plus une perspective, et c'est pour ça qu'il est en absence, on peut dire, de projet et de perspective. Donc, winna-d justement Saïd Saadi, nekk aṭas justement n iseqsiyen, yewwi-d yiwen ad d-irr fell-asen, amek almi dayen justement cette opportunité historique de février 2019 n'a pas vraiment abouti convenablement. Yenna-d yewwi-d yiwen ad d-irr yiwen tiririn iseqsiyen dakni, yenna-d bla la démagogie et bla la complaisance. Et yenna-d au temps opportun, yewwi-d yiwen justement ad d-iḍur yiwen ad d-ifhem yiwen pourquoi ce miracle n'a pas eu lieu. Axaṭer Saïd Saadi, justement, l'ouvrage-nni d-ixdem, là où il a recueilli ces différentes contributions, anda i d-ihder le miracle algérien, c'est dans le sens où c'est la première fois depuis l'indépendance qu'il y a cette mobilisation et l'action était pacifique. Et c'est dans ce sens-là que Saïd Saadi sous-entend le sens de miracle, mais malheureusement n'a pas eu lieu, il n'y a pas eu de continuité, et sans aucun doute, Saïd Saadi sous-entend que l'élite n'a pas joué véritablement son véritable rôle. Et justement, une autre question que Saïd Saadi se pose, pourquoi la méthodologie avancée pour préparer une phase de transition opérationnelle n'a pas eu l'écho qu'il méritait? Et donc, c'est aussi dû justement à des entraves de la part d'une certaine élite. Voilà, Rachid, s umata, s uzma yedra tiririt useqsi-k amezwaru. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi i d-itteddun, amek i d-yessefhem Docteur Saïd Saadi tasusmi la communauté internationale, deg unnar agraɣlan, i wacu ur d-kecmen ara iman-nsen di taluft-agi tettidir tmurt n Lezzayer? Selon Saïd Saadi, le fait que le mouvement amussu, ur yesɛi ara des représentants, ils n'ont pas un projet bien déterminé, bien clarifié, et il crée une certaine indifférence chez l'opinion internationale. Donc, ils n'ont pas de partenaire avec qui on pourra dire compter pour pouvoir installer une alternative à ce régime. Donc, c'est pour ça, justement, l'opinion internationale reste indifférente, selon Saïd Saadi, il reste dans l'expectative, et ce qui a poussé le régime algérien à, en quelque sorte, agir justement par rapport à cette répression-là. Et le régime algérien l'a interprété, le fait qu'il n'y a pas une implication de, je pourrais dire, d'opinion internationale, et qui a permis justement au pouvoir algérien de recourir à la répression, et il est interprété par le régime justement algérien comme étant un permis de sévir. Ça veut dire c'est comme si belli, étant donné que les États travaillent selon les intérêts, donc pour le pouvoir algérien, étant donné qu'il peut assurer les intérêts de ces puissances occidentales, ceux qui ont le pouvoir réellement au fond de faire pression, eh ben, donc, en quelque sorte, de travailler leur intérêt, et donc le régime algérien pourrait être sauvegardé, il ne risque rien. Voilà comment il est interprété, justement selon Saïd Sadi. Pourquoi l'opinion internationale n'a pas réagi un peu plus pour pouvoir justement aider ce mouvement réellement à être une alternative. Tanemmirt a Kamal. D acu akka yawin s aseqsi wis kraḍ, d akken Docteur Saïd Sadi issefhem-d d akken adabu mu yettmuqul ara tilawt, la réalité sociale, acu yeḍrun di tmetti-ines, annect-agi yettawi-d ccwal. A wi yufan ad ɣ-t-id-tessefhmeḍ a Kamal, ma tebɣiḍ ad t-id-iniɣ aseqsi-agi s tefransist. Selon Docteur Saïd Sadi, le déni de la réalité dans les régimes autocratiques engendre les affrontements. Comment l'explique-t-il ? Alors, donc, selon Saïd Sadi, justement, lorsqu'on est devant justement des régimes autocratiques qui refusent justement de prendre en considération et de défendre justement tilawt, la réalité, amek tella, d yiwen yellan ixeddem des lectures, il impose sa lecture politique de la réalité, et c'est pour ça, justement, que ce genre d'attitude, je pourrais dire, pourrait engendrer des affrontements. Winna daɣen, il est dans une autre dimension. Il est de les fautes de jugement aussi commises par les acteurs de l'opposition. Winna daɣen, on pourrait aussi spéculer sur le rejet bien réel des tentatives d'infiltration des islamistes du mouvement pour élaborer sa stratégie de reconquête de l'opinion publique. Et ici, c'est notre méprise qui sera aussi préjudiciable, ama i l'État, ama i la société, ama i le citoyen et ama i le pouvoir lui-même. Winna daɣen, dans les grands, justement, impasses historiques, et c'est le cas n tmurt n Lezzayer, ani iruḥ yiwen, ani ulac tifrat, yenna-d justement ce déni de la réalité, malheureusement, engendre des affrontements, mais yenna-d belli les dirigeants, ani les dirigeants sont rarement sortis indemnes. Ça veut dire, tura mala widak iḍebbiren tamurt, ils refusent de voir la réalité et de vouloir entrer dans un dialogue véritable pour pouvoir assurer une certaine transition démocratique qui est une phase inéluctable pour pouvoir justement passer d'un régime autoritaire, dictatorial à un régime démocratique, sans violence, une phase de transition. Donc c'est pour ça justement, yenna-d les dirigeants, yenna-d jamais asen-teffeɣ amek ilaq, ils peuvent avoir le sort de pas mal de, justement, de dictateurs comme Ben Ali, comme wiyaḍ, aṭas n yellan des dictateurs, neẓra le sort n dacu, Saddam Lḥusin, terbaɛt-is. Donc, yenna-d belli agdud mačči d win yellan yeffeɣ-d i ubrid i wakken, justement, ad iṭleb une rupture radicale avec le régime. Yenna-d il a intériorisé cette rupture-là. Donc, mačči d lḥaǧa n yellan teshel i as-tekkes i ungallaɣ n ugdud. Yenna-d même ɣer adabu n Lezzayer yessaweḍ ad d-yesseḥbes les manifestations, timesbaniyin. Yenna-d ɣer yebɣa yerẓ le thermomètre, hein, yessexdem l'expression, il aurait cassé le thermomètre, mais pas faire disparaître la fièvre. Donc, c'est comme si, justement, adabu n Lezzayer, win yellan yebɣa yerẓ le thermomètre i wakken zeɛma ad yesseḥbes la fièvre, mais il peut pas faire disparaître la fièvre. Ça veut dire, c'est yebɣa ad d-yini belli ɣer yebɣa ad yesseḥbes les manifestations, mais cet esprit-là de révolte et de rejet du système, il est là, il est omniprésent, mais cette fermeture-là pourrait engendrer des situations dramatiques parce que si le peuple algérien, ma agdud n Lezzayer yemneɛ-as de s'exprimer pacifiquement, ça veut dire on le pousse quelque part, d'une autre manière, à recourir à la violence comme étant un moyen pour faire aboutir ses revendications. Donc c'est pour ça, justement, Saïd Saadi twala belli la stratégie adoptée par le régime, malheureusement, risque de mener le pays vers l'irréparable. Akka, Rachid, d acu tzemreḍ ad d-terreḍ i usteqsi? Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. Acu-agi aɣ-yawin s aseqsi qbel aneggaru, d akken Docteur Saɛid Sɛadi yenna-k yezmer lḥal abrid-agi n talwit i d-uɣalen akkaki yakk Izzayriyen i ileḥḥun yal lǧemɛa, yal ssmana, yal ddurt, yezmer lḥal ad ibeddel udem, ad yuɣal d udem s wudem n tekriḍt, la violence. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i yeǧǧan Docteur Saɛid Sɛadi ad d-yini annect-agi, ma zemreɣ ad t-id-steqsiɣ s tefransist, Kamal, Docteur Saïd Sadi n'écarte pas l'éventualité que le recours à la violence va se substituer aux manifestations pacifiques. Qu'est-ce qui pourrait provoquer ceci selon Docteur Saïd Sadi, Kamal? Saïd Sadi yeqqar-d belli la rue algérienne, donc abrid n Lezzayer, donc depuis 2019, yenna-d yeqqel c'est un lieu d'exutoire, de dépit de colère. Ça veut dire c'est comme une sorte de soupape de mécontentement, de ressentiment. Yenna-d axaṭer deg tama nniḍen, yani les institutions illégitimes n'ont pas pu entendre ou calmer agdud nni yellan yeffeɣ-d i wakken il va exprimer son malaise, sa révolte, son indignation. I d agdud nni yellan yeqqar-ak nekkina ilaq ad ruḥeɣ vers un autre régime, ani agdud ad yesɛu awal-is, d acu, dans un cadre démocratique, ani on va garantir les libertés individuelles et collectives. Axaṭer même llan tura, llan kra, llan skiddiben i ugdud, ur nezmir ad nehder f une révolution qui d-yawi tugdut, ma la ur nehdir ara f une charte de valeurs démocratiques, nettbi neqbel ad d-iruḥ yiwen i tefranin. C'est pour ça que la transition démocratique, il s'impose. Sans cette phase-là, adabu n Lezzayer d win ay d-ikemmel dans sa dictature, dans son autoritarisme, et que la révolution risque de ne pas aboutir, étant donné qu'il y a certains acteurs dans le mouvement, malheureusement, qui participent consciemment ou inconsciemment, malheureusement, à l'avortement de cette révolution de février 2019. Donc, yenna-d Saïd Sadi, justement, yenna-d, ce ne sont pas les élections de 12 juin qui s'annoncent un taux d'abstention record, qui vont offrir une assemblée, lieu de médiation sociale crédible. Donc, c'est-à-dire, tant que neẓra belli tifranin n tmurt n Lezzayer, tidak nni llant d tikerkasin, c'est-à-dire, il y a pas de transparence, il y a toujours la fraude. Donc, avec un régime pareil, on peut pas avoir une assemblée crédible, légitime. Donc, le risque de ne rester que la fureur, c'est-à-dire donc la violence, on peut dire, pour exprimer un désespoir chronique qu'une crise sociale déjà lourdement pénalisante ne manquera pas de pousser vers des expressions plus radicales, voire suicidaires. Donc, Saïd Sadi yenna-d belli il y a un autre élément qui rentre en équation, c'est la crise sociale. C'est une crise qui s'est installée déjà et il va se renforcer prochainement parce que déjà l'Algérie, il n'a pas vraiment les moyens financiers pour pouvoir résister à la crise nni d-iteddun. Donc, il sera plus grave et que le pouvoir et adabu n Lezzayer ur yezmir iseɣ imdanen. Donc, le seul moyen d'expression de révolte n d-as-d-iqqim ugdud n Lezzayer, axaṭer menɛen-as de s'exprimer pacifiquement, donc ad truḥ vers la violence. Et yenna-d belli imḍebbren n tmurt n Lezzayer, il refuse de comprendre belli ce combat pacifique nni d-yusan sɣur ugdud n Lezzayer, et il est vraiment à apprécier, il est devenu, on peut dire, providentiel bénéfice, mais malheureusement, yenna-d yezmer ad iruḥ axaṭer tamurt, am idili, tella sous un volcan, et à tout moment, il peut en quelque sorte faire éruption et il risque justement d'être dramatique i tmurt. Donc, yenna-d justement ce blocage du système, cette répression, cette fermeture, donc justement pourrait engendrer cette violence. Et yenna-d, malheureusement, on sait que tilufa i dakti, neẓra anida i kmansant, mais ur neẓra ara amek d anida d-fakkent. Donc, et c'est pour ça, justement, yenna-d Saɛid Saɛdi, certes, la communauté internationale, seul arbitre que le despote redoute, hein, c'est-à-dire, tsemma, yenna-d belli imḍebbren widak-nni, les dictateurs widak-nni, despotes widak-nni, ttaggaden la communauté internationale. Mais d acu, yenna-d la communauté internationale désintéresse et les mouvements qui sont pas organisés, qui s'épuisent de la contestation politique. Mais yenna-d d acu daɣen, yenna-d la communauté internationale, il n'apprécie pas les régimes qui recourent à de la force brutale contre leur peuple. Donc, yenna-d belli adabu n Lezzayer, win yellan, yessagi l'exemple égyptien, qui semble séduire Alger, mais ne doit pas oublier le naufrage roumain. Voilà, Rachid, s umata acu ma d-iniɣ, bac ad d-rreɣ tiririt i useqsi. Donc, pour résumer, Saïd Saadi yettwala belli justement que la violence n'est pas écartée, vu la nature du régime, vu la manière amek i traité les mouvements widak-nni, axaṭer adabu n Lezzayer mačči d win yellan tebna f tugdut. Tanemmirt a Kamal, akken nxeddem yal tikkelt aseqsi aneggaru, d acu-t awal agejdan akked ilmuden imenzawiyen nezmer ad d-nessufeɣ si tawat-agi n Docteur Saïd Saadi d-issufeɣ ass n 16 n mayu? Alors, le mot-clé i d-ssufɣeɣ, c'est répression. Et les enseignements, acu yezmer d-iksiwen timsirin deg la contribution, deg tawast n Saïd Saadi, c'est le risque de dérapage. C'est-à-dire, ma adabu n Lezzayer, il n'a pas compris belli agdud n Lezzayer, il a lancé une dynamique, c'est pour un changement, il est inéluctable. Adabu n Lezzayer, d win yellan, il refuse d'apprendre ses leçons. Et donc, c'est pour ça que justement, Saïd Saadi yettwala belli il n'y a que la transition justement démocratique et non pas recourir à la politique du fait accompli, d'y aller vers des élections factices et que la crise justement sociale qui pourrait justement précipiter les choses et ad naẓer agdud n Lezzayer, ad t-yawi udabu n Lezzayer i la violence, mais cette violence-là, adabu n Lezzayer iḥess belli il peut la contrôler, cette violence, mais malheureusement, neẓra d acu yeḍran les années 90, on a voulu manipuler les islamistes en leur donnant l'agrément, neẓra d acu le résultat nni d-yusan mbeɛd. Donc c'est pour ça justement, en absence de véritable institution de médiation, véritablement élue, mais pour l'instant, on est dans une phase importante de l'histoire de Lezzayer. Sans cette phase de transition, sans les préalables démocratiques, l'Algérie n'aura aucun avenir et que la violence est inéluctable. Akka Rachid, d acu zemreɣ ad d-iniɣ comme conclusion par rapport à la contribution du docteur Saadi, intitulée Tentation répressive, la pente glissante, nni d-yexdem le 16 mai 2021, publié sur sa page Facebook. Tanemmirt a Kamal, mi d-tesmektiḍ azwel n tawast-agi n Docteur Saïd Saadi, akka i nusa taggara n tesleḍt-ines, sya ad nerǧu tigad ad d-yeddun war ccek, akken i yessaɣ tanumi Docteur Saïd Saadi yal tikkelt, neɣ wiyaḍ, irgazen d tlawin nniḍen, mazal nettraǧu s ccuq-nsen yal tikkelt ad ssufɣen tawast, nekni s lferḥ ameqqran i wakken ad tt-nselleḍ i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.